Nou bilten nouvel pour sa Mardi le 10 Fevriye. Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, i annan gouvernman ki pou resevwar pros 4 bilyon roupi pour kontinyen fonksyonnen swivan laprouvasyon Lasanble Nasyonal, pandan ki bidze total pour sa lannen i al devan Lasanble. Sesel i reste premye dan larezyon Lafrik lo lendeks persepsyon koripsyon ki Transparency International in fer sorti pour lannen 2025. Prezidan Lenn in organiz en resepsyon yer swar an loner Prezidan Patrick Herminie pour konklir son vizit deta dan sa pei. Touzour dan bilten tanto, en ventenn reprezantan sekter prive ek piblik i partisip dan en latelye 3 zour pour ganny plis konesans lo baryer komers ki pa enkli tarif ki afekte pei manm SADC. Li Weiling, en antreprener Sinwa Seselwa, in mor a laz 97 an. E aletranze dan larezyon, Biro Meteorolozi Madagaskar in met plizyer rezyon lo alert an preparasyon pour en nouvo siklonn apele Gezani. I pa politikman akseptab, i komanter dirizan militer Madagaskar, Kolonel Michel Randrianirina, apre ki lerwa Mswati III ti demann li pour rann pouvwar avek Andry Rajoelina. Aprezan, nou bann detay sa bilten. Lasanble Nasyonal in aprouv en bidze tanporer pros 4 bilyon roupi pour ziska le 30 Avril sa lannen. Sa larzan pou sorti dan Consolidated Fund. Letan i ti prezant sa mosyon, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Sylvain Lemiel, ti dir ki sa larzan i neseser pour asire ki gouvernman i kontinyen delivre son bann servis pandan ki i pe esper laprouvasyon bidze total pour sa lannen. Gouvernman pa kapab aret fonksyonnen. Travayer sekter piblik, la mon pe koz bann ansenyan, ners, dokter, social workers, zofisye lapolis e lezot ankor, i bezwen ganny peye. Lopital i bezwen kapab kontinyen ofer servis. Proteksyon sosyal i bezwen ariv kot bann ki vilnerab. E nou bann lenstitisyon nasyonal i bezwen kontinyen fonksyonnen. Pei pa ankor ganny en bidze pour sa lannen, akoz apre ki'n ranport toulede eleksyon prezidansyel e mazorite dan Lasanble Nasyonal tar lannen pase, nouvo ladministrasyon United Seychelles in oule revwar bidze pour sa lannen ki ansyen ladministrasyon LDS ti'n deza konmans travay lo la. Sa i vedir ki pep Seselwa in vot pour en nouvo vizyon, e sa vizyon i demann en nouvo fason depanse e en nouvo fason vwar nou lavenir. Nou pa kapab kontinyen lo menm semen ki nou ti ladan avan. Sa ansyen model ti'n ariv a son limit. Se pour sela ki sa gouvernman in deside pour re-egzamin sa bidze dan son totalite. Dan deba, bann manm US ti met lanfaz lo ki sa laprouvasyon i a permet gouvernman kontinyen delivre son bann servis pandan ki pe annan diskisyon lo bidze pour sa lannen. Laprouvasyon sa mosyon i pa neseserman zis en prosedir administratif, me pour nouvo ladministrasyon kapab onor bann komitman avek pep Seselwa, sirtou bann ki depan lo servis gouvernman, e zot ekspekte ki tou peyman i ganny aksyonnen aler san okenn retar. Konman en gouvernman responsab, sa sonm i tre rezonnab e i pou ganny odite, rekonsilye enn fwa ki bidze nasyonal pour lannen 2026 i ganny aprouve. Sa gouvernman pa'n sispann bann loperasyon. Okontrer, nou Prezidan in fer sir i delivre lo son promes 100 zour e servis piblik pa'n aret delivre pour lepep Seselwa. Bann langazman in sirman ganny respekte. An bref, sa mosyon i asire ki gouvernman i kontinyen deservi son pep san ki i bezwen met en poz dan son loperasyon, e sa in retir okenn lenkyetid parmi lepep Seselwa. Sa ki enportan pour nou note ozordi se ki pei i bezwen kontinyen fonksyonnen. E pour pei fonksyonnen, nou bezwen annan ase larzan. Premyerman, Seselwa i bezwen manze. Nou bezwen kontinyen pey nou bil elektrisite e nou bezwen pey nou bil delo. Travayer Seselwa i bezwen kontinyelman ganny zot saler. Sel manm ki'n koze lo kote LDS i dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, ki santi ki'n annan politik dan en senp mosyon. Olye anmenn en mosyon ki pou asir nou sipor, sa mosyon in vin repous nou. Konmsi sa se Prezidan Herminie dan tou son sazes konman en Prezidan responsab ki'n al trouv sa posibilite dan Konstitisyon ki personn pa ti'n war avan pour anmenn en mosyon pour asire ki gouvernman i kontinyen travay pour byennet lepep Seselwa, pour asire ki tou sa bann dimoun i ganny peye, ler sa i telman obvious ki nou pa ti bezwen ni pas lo la. Tou le 17 manm US prezan in vot an faver sa mosyon, 14 manm LDS prezan pa'n vote. Propozisyon bidze total pour sa lannen pou prezante devan Lasanble Nasyonal sa Zedi. E sa diskour bidze Zedi pou apartir 9er bomaten e i pou an direk lo SBC 2, Radio Sesel ek YouTube. Sesel i reste premye dan rezyon Lafrik lo lendeks persepsyon koripsyon ki Transparency International in fer sorti pour lannen 2025. Sa, menm si Sesel in desann lo sa lendeks, sorti dan 18yenm pozisyon an 2024 pour vin dan 24yenm pozisyon pour lannen 2025. Chairman par enterim pour Initiative Seychelles, Crystal Shetty, in dir ki skor e pozisyon Sesel lo lendeks persepsyon koripsyon pour 2025 pa alarman, me fodre fer atansyon. Sesel i reste premye dan rezyon Lafrik lo lendeks persepsyon koripsyon ki Transparency International in fer sorti pour lannen 2025. Sa, menm si Sesel in desann lo sa lendeks, sorti dan 18yenm pozisyon an 2024 pour vin dan 24yenm pozisyon pour lannen 2025. An sa ki konsern pwen lo 100, Sesel in ganny 68 pwen konpare avek 72 an 2024. I annan keksoz ki Sesel pa ankor fer ziska prezan, malgre depi, you know, prezan 7 an ki nou pe dir gouvernman fodre nou met an plas, se en stratezi nasyonal pour antikoripsyon. En mannyer ki tou dimoun i swiv sa stratezi. Me sa, nou napa li. Ou konpran? En lot keksoz ki nou demande, annan plizyer, de trwa lannen ki nou demande, se annan en lalwa proteksyon pour bann lanser lalert, bann whistleblower. En mannyer ki dimoun, ler i konnen keksoz i kapab vin raporte, e i annan en lalwa ki protez li. Sa, nou'n pous en kantite, nou'n menm travay avek UNODC pour fer en workshop isi, lalwa in ganny prepare, son prozedlwa i la, me i pa ankor nobou ariv devan Lasanble. E ou konnen, lemonn eksteryer i vwar, i asize, i regarde bann keksoz koumsa. Osi, dan lepase, dan dernyen faz politik ki'n pase, tou le de parti ti'n promet pour fer en komisyon endepandan pour servis piblik. E tou le de ti annan dan zot manifesto, e sa pa'n fer, e ozordi nou pe war petet serten keksoz ki ti annan ganny annan serten gardfou, si ti annan sa kalite komisyon. Msye Shetty in osi azoute ki gouvernman in fer zefor pour amelyor zesyon larzan piblik, par egzanp, bann don ki sorti dan bann lorganizasyon etranze, me i bezwen annan amelyorasyon. Avek sa bann larzan, i vin serten lagreman ki ganny sinyen. E souvandfwa, ler ou demann sa bann lagreman, ou pa pe gannyen, zot dir ou sa i konfidansyel. Me akoz i annan enplikasyon larzan. Si i annan enplikasyon larzan, normalman se enplikasyon larzan pour lepep. So, mon pa war akoz i bezwen vin konfidansyel. Ou konnen, nou'n vwar li dan ka Travizory, nou'n vwar li dan ka lagreman lapes, kot, par egzanp, lagreman lapes, nou konman TI, nou ti demann en kopi. E zanmen nou'n nobou gannyen. OK, Travizory parey, nou demann en kopi, nou zanmen gannyen. Ler Assomption ti konmanse, ki tou dimoun ti pe dir pour dir Lenn pe pran Assomption pour fer en baz militer, nou ti demann lagreman, nou pa ti gannyen. E mon krwar ki nou bezwen fer, E sirtou sa bann lagreman ki enternasyonal, ki normalman bezwen ganny ratifye par Lasanble Nasyonal. Lasanble, bann manm Lasanble Nasyonal bezwen konmans demande e poz kestyon pour zot ratifye sa bann lagreman. Me osi, petet i vin enportan pour nou dir gouvernman, si nou pe koz latransparans, si nou pe koz akse a lenformasyon, se ki sa bann keksoz, sa bann lagreman koumsa, i ganny met lo en sit web, kot dimoun i kapab, nenport ki dimoun i konnen i kapab akse. Sa kat gran lorganizasyon ki evalye nivo koripsyon dan lemonn i Labank Afriken pour Devlopman, Economist Intelligence, Global Insights e Varieties of Democracy. I en keksoz ki ganny baze lo en an. Konpran, zot regard sa rezilta lafen lannen, an Desanm. So, tou sa ki'n pase pandan sa lannen, i konte dan sa balans. Si par egzanp bann pwa ti in ganny mete dan balans dan konmansman lannen pase oubyen lafen lannen pase, sa i difisil pour nou konnen akoz sa kat lorganizasyon ki evalye Sesel, nou pa konnen ki mannyer zot in evalye sa, avek kwa in evalye. Ki enportan pour nou se, annou fer sir ki lannen ki pe vini, nou gard en stabilite ki ed nou gard sa pozisyon, oubyen mont anler. Dezyenm lo lendeks persepsyon koripsyon dan rezyon Lafrik pour 2025 i Kap Verd, swivi par Botswana. Vizit Deta Prezidan Patrick Herminie Lenn in terminen ozordi. Yer swar i ti zwenn avek Prezidan Lenn, Droupadi Murmu, kot le de dirizan ti reafirm zot langazman pour kontinyen devlop relasyon bilateral ant Sesel ek Lenn. Sa ti fer dan en resepsyon ki Prezidan Murmu ti organize an loner Prezidan Herminie. Yer swar, Prezidan Lenn, Droupadi Murmu, ti akeyir Prezidan Patrick Herminie kot son rezidans. Prezidan Lenn in fer resorti ki Sesel i annan en plas enportan dan vizyon Lenn apele Mahasagar, ki son lobzektif se pour ranforsi korperasyon dan komers, devlopman soutenab, formasyon e sekirite dan larezyon. I fer resorti ki relasyon Sesel ek Lenn i fonde lo respe ek valer demokratik partaze. E lo son kote, Prezidan Herminie ti fer resorti ki i ankor annan potansyel pour kontinyen amelyor relasyon bilateral ant Sesel ek Lenn. Let us reaffirm our commitment to strengthening this partnership, ensuring that the next 50 years bring even greater peace, prosperity and cooperation. On behalf of the government and people of Seychelles, I thank you for your friendship, for your leadership, and your continued commitment to deepening the bonds between our two nations. E pli boner, Prezidan Herminie ti osi rankontre Vis Prezidan Lenn, kot zot ti koz lo ranforsi relasyon dan bann domenn tel ki lenerzi renouvlab, sekirite maritim, lasante, ledikasyon avanse ek servis nimerik. La, toulede dirizan ti reafirm zot langazman pour promouvwar lape, stabilite e ankouraz devlopman dan rezyon Losean Endyen. En ventenn reprezantan sekter prive ek piblik pe swiv en latelye 3 zour pour konn plis lo baryer komers ki pa enkli tarif oubyen NTBs ki afekte pei manm SADC. Latelye ki ti ouver yer par Sekreter Prensipal pour Komers e Lenvestisman, Nathalie Edmond, pe dirize par bann zofisye SADC. Latelye pe fer kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Prodwi manze i komodite prensipal ki Sesel i enporte sorti Sid Afrik, le sel pei manm SADC avek ki Sesel i fer pli gran kantite komers. Sesel pa eksport bokou lo nivo SADC. Me konman en pei manm sa lorganizasyon, i bezwen pran kont bann non-tariff barriers oubyen NTBs. NTBs i tou baryer ki pa enkli tarif ki retard oubyen anpes komers lib ant vander dan en pei e aster dan en lot pei. WTO members and the SADC members, we have right to protect our own interests, of course, but that protection should not hinder unnecessarily trade. So if it is for protection of life of citizen of Seychelles or of any other country, yes, you have right to do that. But if it's not necessary, you should not have that. those mechanisms to just protect your market. NTBs i kapab dan domenn transportasyon, dokimantasyon, kominikasyon, livrezon bann komodite parmi lezot defayans ankor. Sesel i annan en komite nasyonal ki fasilit komers, enkli idantifye e adres bann NTBs. E nou fer bann meeting regilyerman pour nou diskit bann issues ki zot pe go through kot SRC avek Trade ansanm ek bann lezot akter. Nou esey trouv en solisyon pour adres sa bann problenm ki bann kominote biznes pe deal avek. E parfwa sa lotorite li osi pe ganny serten challenges oubyen sa konpannyen prive ki sit lo sa forum li osi pe ganny serten difikilte akoz petet serten keksoz pa pe mars parey devret. E sa forum i ed nou identify sa bann problenm e rezoud li o pli vit ki posib. Konesans ki sa ventenn reprezantan sekter prive e piblik pou gannyen pandan sa latelye 3 zour ki zot pe swiv lo NTBs pou ranforsi kapasite Sesel pour idantifye, raporte e elimin bann NTBs. SBC in aprann lanmor Li Weiling, en antreprener Sinwan Seselwa ki'n arive yer. Msye Weiling in byen koni pour son laboutik ki dimoun i apel Kot Weiling, ki sitye Mont Fleuri. Ozordi, laboutik Li Weiling Mont Fleuri in reste fermen. Sa i konman en siny respe pour lanmor met sa laboutik, Li Weiling, ki ti mor yer a laz 97 an. Dapre son fiy, laboutik pou reste fermen pour ankor en pe zour. Pour plizyer deseni, Msye Weiling in byen koni pour son laboutik ki sitye zis dan krwaze semen pour al Forêt Noire. Sa laboutik in toultan popiler avek bann zanfan lekol ki vin aste bann materyo lekol, zouzou e osi draze. Dan sa laboutik, i osi vann plizyer lezot komodite pour lakaz. Konman mon fini al ganny later, mon vann levre later la pa konnen. Mwan kan mon ti deza aste de ti later. Mon vann, mon ganny larzan, mon fer sa magazen. 64 mon ki fer. Sa i en ekstre progranm Kapatia ki Msye Weiling ti partisip ladan an Mars 2016 pour distrik Mont Fleuri. Li Weiling ti ne le 9 Septanm 1928 e lafanmir Kim Koon ti adopte li ler i ti annan zis 3 mwan. A laz 15 an, i ti vin Sesel pour ed sa fanmir avek zot biznes. E Msye Weiling ti'n premyerman marye avek Koon Tai Hua Weiling, avek ki i annan senk zanfan. Sa i trwa fiy ek de garson. Premye madanm Weiling in mor. Msye Weiling in remarye avek madanm Li Yuping e in adopte fiy son dezyenm madanm. Sikse, lafors ek lavites, sa i bann valer ki lannen seval pou pe anmennen dan nouvo lannen Sinwan, osi koni konman Festival Prentan, ki le 17 Fevriye. Enn bann aktivite ki'n ganny organize pour komemor sa tranzisyon, se en seremoni dan sant lavil Victoria pour alim lorloz dan kouler festival Sinwan. Seremoni ti konmans avek en ladans lyon ki senboliz prosperite e bonn sans. Se anbasader Sinwan pour Sesel, Lin Nan, ek mer lavil par enterim, Lydia Charlie, ki'n fer sa loner. In the center of Victoria in 1903, the clock tower holds the city's memories and bears witness to Seychelles' evolving journey. As an iconic landmark of the country, it has welcomed visitors from all over the world, and tonight it shines with a touch of Chinese red. Seychelles is an important country in Africa and the Western Indian Ocean. Since the establishment of diplomatic ties 50 years ago, our friendship has become a model of sincerity, equality, solidarity, and cooperation between countries of different sizes. It is a great pleasure for me to be here with you this evening and to mark this special occasion by lighting up one of Victoria's most iconic cultural landmarks, the clock tower, in red, the color that symbolizes good fortune happiness, and prosperity in Chinese culture. This year of the horse represents energy, strength, progress, determination, and resilience. These are values that resonate strongly with us here in Seychelles, and they also reflect the spirit of cooperation that defines the long-standing relationship between Seychelles and the People's Republic of China. E annou swiv en pti pe lanbyans ki ti annan. Ozordi, le 10 Fevriye, Por Victoria ti akeyir Queen Anne, pli gran bato krwazyer pour lakonpannyen bato krwazyer Britanik Cunard, ki vizit Sesel ziska prezan. Sa i en vizit ki pa ti'n prevwar, akoz son groser, sa bato ti bezwen mouy an deor por avek bann pasaze ki ti ganny anmennen ater par bann bato tender pour zot kapab vizit Mahé e osi Praslin. Sa loperasyon in ganny fasilite avek sikse atraver bann loperasyon ki'n kordinen par Lotorite Por Sesel e bann parti prenan. Dan sa ki zot apel en seremoni maiden call ki koutim ler en bato i antre pour premye fwa dan Por Victoria, kaptenn sa bato, David Hudson, in eksprim son bon koneksyon avek Sesel. Sa vizit in montre latraksyon Sesel konman en destinasyon bato krwazyer e nesesite pour kontinyen devlopman lenfrastriktir por pour akomod bann pli gro bato. Sa bato ki mezir 322.5 met longer, i anmenn preski 3000 pasaze abor e 1225 manm lekipaz. Queen Anne in bezwen diriz ver Sesel akoz move tan lo son larout e i pe kit Sesel la aktyelman, kot i pou diriz ver Maldiv. Nou a lafen nou bilten nouvel pour tanto, donk dan en pti moman zot kapab swiv nouvel spor avek Vitana Gabriel. Mersi pour ou ki'n swiv bilten, pas en sware agreab. Bonswar.